Mualdung le Mualkhang tournament. Challenge Trophy. A chau e. 15. 15. Joshua chu pet thei naw ding ka sawn a, pet thei hmel. Minute 15. Mualdung le Mualkhang. Challenge Trophy. Player hai kha out le out naw kha nangni buoina ding ni loin judge hai nei a nih. Judge hai kuta khan innghat tawp inla. Linesman hai an in. Mualdung hai, VAR hai, Mualdung hai an nih. Mualdung hai score a chau deu a nih. A hand a out ti hai kha chu goal bat hnunga ti chi chau a nih. A dum hai hi Mualhlum. A Mualkhang ka tina. Ei president pa kha a dit uluk taluo deu a ni kha ti. A khata ṭhang an sawn am a ni ding ei president pa kha. An goal te reng saw man tum thak lo. Mualdung hai goalkeeper pa saw man a tum thak lo, pet ngat ngat. A dum hai hi Mualkhang. Tlangval Tharulawm khawlam mi um lang vat ta. Varing tiang a mawn pet ding A, B hai kha, team 2 hai kha. Chu, hi zo in pakhat lam nawk a maw. Chu zo ding a ding chu. Ei la, vawisun a hman ta bian. Ka hril le, chawk phur ding deu, i ke a mawi ti vel am nu. I ke a mawi an ti chuan ba. Mualdung han pet out. Play te in la phone ka. Play ka ti o. Play ro. An la le. Bin hal ro. Gai. Tharulawm mo. Bluetooth connect dan no. Incha ve Mualdung hai. Goal khawm thun thei lo che, ball hmu ṭha thei le. Mualkhang hai kha a khangin pet unla, a dung hai kha dungin pet ro. Mualkhang hai che, Mualkhang hai che ro, Mualkhang hai. Mualdung han lak pek nawk ta. A mawi thei. Mualkhang han goal chance an nei, goal thei na. Hei, a Mualkhang hai an boral. Group A, hming list. Lalnunmawi, Lalfelkim, Ramthinpui, P Lalbiakchang, P Joyce, P Lalnun, P Lalmawi, P Rinpui. Team man nawk ei tih. Lalhmunmawi, Lalfelkim, Ramdinpui, Lalbiakchang, Joyce, Lalnun, Pilralmawi, P Rinpui, khanghai kha Group A hi zo ei hel ding. Lo inzo sa hi min um inla, field suksan chara, field lut nawk nghal thei ding khan. A var hai Mualdung an na, dum hai hi Mualkhang. A to e. A mai a he. An lan ang ni a hrat bik an um naw. League system-a ei inkhel an naw lei khan knockout a ni lei khan direct penalty. Che ro, ehe. Keeper save. A var hai hi Mualdung an na, a dum hai hi Mualkhang. Nunghak Ramdinpui, nang vat ro. Yum na kan hriet. A mu. I mana, foul a mana o. Foul a nih. Mualdung le Mualkhang. Mualkhang han foul an pet ding a nih. Number 4 an pet ding a nih. Ehe. Goal! Ehe. Iem a na? Foul am a ni aw. Acting a ben, acting. Chasa zawnga chu hlawsam a nih. A goal te ve. Muolnung han thun teu nasa. Muolkhang han che. Ball a nih. Hai ka lem reng rengin nuhmei po. Nuhmei team captain po hai ka. Ana le. Muolkhang han thun teu nasa. A mawi do pass, a mawi Muolkhang hai. Bero goal, ehe. An suksuol nawk ta. Dung le Muolkhang. Challenge. Pass chun thiem ve ve nih. Pass chun thiem ve ve nih. Time over. Tinam. Muolkhang hai penalty pet ding. Hi zoa lut ding khan insiem nghal ro, nupui le. Goal. Muoldung han an pet nawk ding an ta. Plastic. Goal. Nawk ding Muolkhang hai an pet nawk ding ta. A lost ta. An hrat ding. Muoldung han pet nawk an ta. Goal naw, Muoldung han hrat. Muoldung han hrat nan chang.